Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mai, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, mahana 5, 26 nō ʻEperēra, 2019, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Teie poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i tā tātou manihini, maoti rā ia Thérèse Samuela. Thérèse, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe pāhonoraʻa mai tā Hiti FM, tītauraʻa ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i niʻa i te tahi faʻanahoraʻa o tā ʻoutou e faʻatupu nei i te hepetoma mua. Teie nei rā, nā ʻō ra vau e niʻa ʻoe tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te tāʻatiraʻa e tae noa atu te tāpura ʻohipa tā ʻoutou e faʻaineine nei nō te hepetoma mua. Alors, e peretiteni vau nō teie tāʻatiraʻa ʻOhiva Nui, e pupu hoe vaʻa, e nā mātou e faʻaineine terā tataʻuraʻa vaʻa mātuatua hoe. E te reira, nō teie matahiti te vaʻuraʻa o te taime, e? E. E faʻatupu e ʻoutou teie tataʻuraʻa, e hoeraʻa vaʻa nā te mau mātuatua hoe. I hea roa te reira tupu ai, Thérèse? E tupu teie faʻanahoraʻa i niʻa i te tahua o Motu ʻo Vini i Faʻaʻā. Mātau noa atoʻa tātou te parau, Vaitupa? E, terā, te reira. Vaitupa. Tae mai teie mahana nei, mea nāfea te faʻanahoraʻa nō te tahi mau pupu hinaʻaro e faʻaō mai i roto i teie hoeraʻa? Nehenehe rātou e haere tāpaʻo tō rātou iʻoa i roto tō tātou ia fédération vaʻa. E tāna e nehenehe atoʻa rātou haere mai te mahana ʻaroraʻa tāpaʻo tō rātou iʻoa. Teie nei haʻapāpū tō tāua te ʻāmuitahiraʻa, te hoeraʻa vaʻa nō tō tātou fenua nei, tē vai nei te reira i roto i te ʻoire nō Pīraʻe, e? E, tē vai ra te reira. Tae mai teie mahana nei, rave rahi te mau pupu tei tāpaʻo mai? E, tē vai ra mau taʻata i tuō mai iā mātou nō tāpaʻo tō rātou iʻoa. E aha te tārifa tā ʻoutou i haʻamau nō te tahi, nō te pupu, e faʻaō mai i roto i te tataʻuraʻa? Nō terā mau mātuatua tāne e vahine, e 3500 nō rātou, tē vai ra hoʻi tō rātou piriaro, tō rātou māʻa e tā rātou ʻeino. E nō terā mau, parce que oti nei terā course nō te mātuatua, tē vai ra tā mātou taurua atoʻa nō te tama. Nō rātou e 1500. Nō terā mau tama, e. Nō teie hoeraʻa mātuatua 50 matahiti hau atu. Nā te tāne terā hoeraʻa e te vahine, e, te reira mau. E hōroʻahia te haereraʻa i te hora 15 miniti toe. Hora 10, e. E mea nāfea te hoeraʻa, e aha te ātearaʻa? Rātou, e haere rātou i tō tātou toa, toa tei, faʻaʻati mai terā toa, e hoʻi mai i Motu ʻo Vini, i Vaitupa, e. E aha te ātearaʻa e manaʻo ʻoe terā? 12 kirometera. 12 kirometera, e terā hoeraʻa, ʻaita e taui? ʻAita e taui, e hoe, e vaʻa hoe, e, e hoe marathon. I muri mai, faʻahoʻi mai te tāpeʻaraʻa, te haruraʻa rē. I ʻō ia te veroha te mau poito tei haʻamauhia. E faʻaʻati noa mai rātou terā poito mua, terā toa mua, toa Gabilou parauhia, e haere mai rātou i Mohamed Churi. Tē vai ra hōʻē bouée i reira. Terā, nō te mau mātuatua tāne e vahine ia, i te hora 15 miniti toe hora 10 e, ʻua hōroʻahia te faʻaʻarevaraʻa. E te piti nō te hoeraʻa, i te hora 10 ia, nō vai mā te hoeraʻa, Thérèse? Terā hoeraʻa, nō terā mau mātuatua 14 matahiti. Nō rātou ia terā, 40, 40 matahiti. 40 matahiti. Rātou e haere roa e rātou e terā. I nei, Taʻapuna nei? I Taʻapuna, faʻaʻati rātou, e pauroa terā. Hoʻi atu te ava nō Papeʻete? E, haere roa atu te ava Papeʻete, hoʻi mai nā roto tō tātou Toa Maʻo, Toa Maʻo, hoʻi mai Moana Fao. E, haere mai nei iho te rēni tāpeʻaraʻa. Tae mai te mea tā tāua e paraparau nei, Thérèse, ʻua ineine hope roa te mau faʻanahoraʻa. ʻOia hoʻi ʻoutou te mau mero faʻatere nō te tāʻatiraʻa ʻŌhiva Nui. E ʻo, e nehenehe mātou e fāriʻi mai ia rātou nō terā mahana 1 rava. I roto i te mau matahiti haere mai nei, mau ʻaito rarahi tei ʻitehia, e hoe nei te mau hoeraʻa, ʻo vai mā? Tē vai ra ʻo Heitara, ʻo Conrad, ʻo Hans, Salmon, ʻo Milton Loughlin mā. E haere mai atoʻa Milton, sinon tē vai ra atoʻa ʻo Le Prado mā, terā hoʻi mau mātuatua e, mea pūai hoʻi paʻi, e ʻo Varuahi atoʻa, ʻua haere mai ʻōna. Mai terā hoeraʻa, e te hōʻē mātuatua i pōtia e piti taime. Ah, ok. Terā atu vāhi tano tātou ʻia faʻahaʻamanaʻo i tō tāua nūnaʻa, e? E. Te auraʻa, i roto pauroa, nō te mea haʻapāpū tāua i te vaʻuraʻa teie te taime, tupu ai. ʻAita rā hōʻē ʻaito haru mai nā piti taime. ʻAita. Te auraʻa, te matahiti e haru mai te hōʻē ʻaito, e te matahiti mua, ʻaito ʻē te haru mai te reira. E rā, terā. Te auraʻa, terā tā ʻoutou fā, ʻia haru mai te hōʻē ʻaito i te fāito maoro, hōʻē matahiti, piti matahiti, toru matahiti. Hinaʻaro mātou il faut rātou e roaʻa mai toru matahiti. Ka Philippe. Toru matahiti? Tē vai nei ïa te tahi ʻāua, tei faʻataʻahia nō rātou? Ok. Māuruuru maitaʻi i te mau pāhonoraʻa, Thérèse, nō niʻa hoʻi teie tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa, haʻapāpū tāua vaʻa hōʻē teie, e? E tupu i te mahana toru mua, mahana mātāmua nō mē. Te parau nō te parau tāua, faʻahaumārūraʻa i tō tātou tino, ʻua ineine atoʻa te reira. E tē vai ra hoʻi ïa i tātahi, e? Tē vai ra te pupu nō faʻanaho terā ʻohipa. ʻIa turu nei ā ʻoe te mau ʻaito tā ʻoe faʻahiti ihora, hoʻi mai ā rātou te matahiti? E manaʻo e hoʻi mai faʻahou rātou. Te pae nō te mau poti ʻāpeʻe, fāriʻi-atoʻa-hia terā? E fāriʻi mātou terā mau poti hope, e haʻamea mā te, e tā rātou hope e mau feiā hoe, e? Feiā hoe. E tē vai ra hoʻi terā mau, tō mātou mau poti sécurité, e? Māuruuru maitaʻi. E aha tā ʻoe, te tahi noa uiraʻa nāʻu iā ʻoe, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa te parau nō te hoeraʻa vaʻa i tō tātou fenua i teie mahana, Thérèse? Parau noa hia ana tātou te ʻaito, nā tātou teie tūʻaro. E, nā tātou teie tūʻaro. E, ʻua manaʻo mātou déjà faʻaineine terā mātuatua hoe. Nō terā mau champion, e? Terā mau taʻata mau champion, e nei, e te tō rātou. Te auraʻa, Thérèse, mea faʻataʻa maitaʻi te hoeraʻa a te mau mātuatua. Tae mai, nō te mea i teie mahana, e terā tō nehenehe hoʻi faʻahou mai te pupu a te mau senior. ʻOia paha, mea varavara roa paha, te tohi paha ia, e maitaʻi te parau nō te faʻaineineraʻa, nō te ea. Nehenehe paha rātou hoʻi faʻahou mai te pupu senior. Terā, tei roto rātou te tuhaʻa nō te mau vétéran. E, nō faʻaʻite atoʻa paʻi te taʻata, noa atu ʻoe vétéran, tē hoe noa nei ʻoe, tē nehenehe atoʻa ʻoe haere tataʻuraʻa, e? E, après, terā, oti nei tā rātou tataʻuraʻa, e rave mātou terā mau tama. Nō te faʻahiʻo ra taʻata, e relève, e terā ia mau tama. E? Nō te mono mai iā rātou, voilà, e? Nō te mono iā rātou. E tē hiʻohia ra hoʻi i te tau tō tātou, mea rahi roa hoʻi te mau tama e faʻaō mai nei i te mau tataʻuraʻa. Tā tātou e faʻaitoito nei, ʻia riro mai rātou e mau ʻaito ananahi, e? Voilà. Thérèse, e aha atu ā te tahi mau manaʻo nō ʻoe? ʻAita, e haʻamāuruuru nei vau iā ʻoutou iā Hiti FM, e terā mau taʻata tei tauturu mai iā mātou, e manaʻo mātou e terā mahana e rahi faʻahou mai tauturu. Nō te mea terā atoʻa mahana e hoe atoʻa mai te mau tamariʻi, e, Benjamin, Minime, Cadet. E, e hoe atoʻa rātou, hora 1, e? Hora 1 tā rātou hoeraʻa? E. E aha te fāito hōroʻahia nō rātou, te ātearaʻa nō tā rātou hoeraʻa? E, taiʻo e 1 kilometra, 1 kilometra 500. E oti hoʻi mai te reira tāpeʻaraʻa, a? Ok. Māuruuru maitaʻi, Thérèse, nō teie mau manaʻo tō ʻoe, teie faʻahaʻamanaʻo tāua tō tāua nūnaʻa, e faʻaroʻo mai ra tāua i te poʻipoʻi, maoti rā, e tupu teie hoeraʻa mātuatua hoe, nō te vaʻuraʻa o te taime i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā, e hōroʻahia te faʻarevaraʻa nā te mau mātuatua tāne vahine i te hora 15 miniti atoʻa hora 10 e hoe tiʻa mai te motu ʻo Vini, haere atu i Toʻatai, faʻahoʻi mai, nā te hoʻi mai i te ʻoire nō Faʻaʻā, e tae noa atu teie toa maʻo, tā tātou mātau nō parau, te toa Gabilou. Te toa Gabilou. E i te hora 10, hōroʻahia e faʻarevaraʻa nā te mau mātuatua noa ia, terā rā e faito, 40, haere atu 49 matahiti, e tā rātou hōʻēraʻa, mai Vaitupa, hōʻē tiʻa atu, hōʻē tiʻa mai te ava nō Tāpuna, haere atu, hōʻē atu nā rāpae, faʻahoʻi mai nā te ava Papeʻete, hoʻi mai ā ia teie toa maʻo, i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. Nō reira, terā ia, hoa here mā, teie mai ia tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie poʻipoʻi, e tātou, e poroʻi piʻiraʻa e tātou, tāpapa rahi mai, nō te tautururaʻa te tāʻatiraʻa ʻŌhiva Nui, e arataʻihia nei, peretitenihia nei e Thérèse Samuela. Nō reira, maitaʻi roa tātou i te roaraʻa nō teie mahana, nā reira atoʻa teie hopeʻa hepetoma tā tātou haere atu nei, fārerei ā tātou i te mau taime i mua, roto ā te tahi faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Pārahi ana e ʻia ora na. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.